Saya diperintahkan oleh Allah untuk sujud nasaba pitu lanroale, pitu buku-buku. Wala akuffa sauban. Dan saya tidak diperintahkan untuk menggulung pakaian. Wala sya'ran, nennia de'to isuroka sioi wilua. Iya ko to suju, aja lalo nangka lapo ya linrota pole ri pakeatta, termasuk songko'e. Jadi ketika kita membaca misalnya, ibaca iyaro kitta, ibaca buku'e, maka da kegeje ko natujue. Kedo makkunraiga atau kedo orane pada saat kita sholat. Sempajang idi uranewe, de nawedding iyaro isio wiluatta. Jarang tu kato panrita masija mate ya, ko panrita tongeng. Yakko fotokopinna mi. Ya. Jadi iyaro nabaca. Iya nacemme nabaca. Allah, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun. Wedding moto, yakko engka eppota tadio, tacemme, tabacangeng moto ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni mai natopada syukur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu di maneng, alhamdulillah. Pada engkaki ritu hadere ri lalenna iye onrong kaminang malebbi. Onrong kaminang napujie Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta untuk papole ritu siare egana amala madeceng, ya insyaallah mancaji saba natopada salama ki ri lino makkotoparo mupa matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama sukku manennungeng masseri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu de napaja pangngessiki, de napaja jellokekki laleng madeceng laleng asalamakeng, sarekko ritu pada engkaki masennang tu ri lino makkotoparo maupe matti tuo ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sininna tu malebbiki hadir, di dalam Sahihul Bukhari, narampe ritu adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, popole ri pangulutta Ibnu Abbas. Makkedai, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin, wala akuffa sauban wala sya'ran." Makkeda Nabitta, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin." Saya diperintahkan oleh Allah untuk sujud nasaba pitu lanroale, pitu buku-buku. Wala akuffa sauban. Dan saya tidak diperintahkan untuk menggulung pakaian. Wala sya'ran. Nennia de'to isuroka sioi wiluakku. Nah. Ini penting kita perhatikan secara bersama. Adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Jadi, Nabitta nappalettukengngi lao ri idi maneng bahwa perintah sujud itu adalah secara langsung pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Dan ipattentunga ri Puang Allah Ta'ala makkeda fitu lanroale iyaro harus ipasuju. Ya, ri wettu sujudta. Aga iya sini to malebbi ke hadir, yang pertama adalah al-jabhah, alinrota. Mesti fasuju iyaro narekko massempajakki. Tentu dalam kondisi normal. Saba ri sesena idi rupa tauwe, kadang ada orang natuju kasi paccoba, misalnya malasai. De naulle tudang rape'e. Dia hanya menggunakan kursi misalnya. Tentu sujudnya tidak mesti rape iyaro alinrona okko lantai. Tapi koni sujud kokkoi kadera, tabbaliccuan itu matu. Itu. Tapi kalau kondisi normal, sininna tu malebbingki hadir, itu harus iparape iyaro alinrota. Tempona nappagguruang Nabitta iyaro, najello'i inge'na Nabitta. Bettuanna ada narekko to suju, di samping seretta iye alinrota ipasuju, ipasuju toi inge'e. Namu inge pese ipasuju to. Asa maladde patu anu ko, ya, culeng mani bawa alewe. Ya. Itu Bapak Ibu. Jadi tania bawa alinrota ipasuju. Karena biasanya orang itu hadirin sebenarnya kadang-kadang ko suju seolah-olah cappa'na mi yolo songko'na rape okko lantai. Padahal hadirin saya muliakan, itu penting ya diperhatikan. Lalu kemudian, iya ko to suju, aja lalo nangka lape alinrota pole ri pakeatta, termasuk songko'e. Jadi ko to melo massempajang, aja ni parape laiyawa iyaro songko'ta idi uranewe. Gangkani sujuki, itu kan tidak sah sujudnya. Magi de nassa? Saba engka lawe ritu pole ri anu kedo-kedoe maccinrola okko kedo-kedota idi to massempajangnge. Na sininna anu maccinrolae de nawedding sujuki. Ya, nasemagi pale sujadae. Magi pale karpe'e. Sejadah dan karpe itu de naccinrola yakko kedoki ri wettu massempajatta, tette konronna, jadi itu ndak persoalan. Tapi yakko songko, tudakki maccinrola, tettokki menre maccinrola, makanya de nawedding sujuki, termasuk idi makkunraitta yakko mabbotto peki, de nawedding mariawa ladde, nasaba magi isujuki matu. Ya. Termasuk yakko misalnya engka bujang-bujang mappije, ya, misalnya padero pallapi'na beppa pawah, asenna beppa ero putu cangkiri, ya. Ya. Riolo yaro mega maccurita sertuku massikola riolo, tallima wanre beppa, tellumi wappitang pallapi'na. Mega nasaba koro riolo. Wah, tallima yanre, tellumi pallapi'na yappitang ya. Nah, kesekian riolo laingnge nasaba wappijekeng ku yawana ro mijae. Riolo. Nah, biasanya akkutana makkeda, "Pekkogani carane suluri ero?" Namateni ero pabbulu putu cangkiri'e. Agani gaukengngi? Makkeda, ikira-kira mani bawang makkeda siaga angke'ni ero putu cangkiri'e lettu makkokkoe. Nappa ya, yassumbangenni atas namana okko masiji'e atau pesantrengnge. Makkeda engke sumbangekku untuk anu nakasi almarhumah, Pak, engka biasa putu cangkiri'na. De wajak manengngi. Wappijekengngi sisa pallapi'na yawana mejae. Supaya leppe inretta, Bapak Ibu. Nah, jadi misalnya ko engka makkoro, mappije ko alinrota ri wettu sujudta. Pada sujud pertama itu sah. Tapi ko sujuki pemeng na de, hadirin saya muliakan, ipatalloi iyaro, tette mappije koro, makkeda sujud kedua itu tidak sah. Magi? Maccinrolani iyaro pappije, iyaro bujang-bujangnge, menre tetto tudang, kemudian ipake sipi massujud. Ya, makanya hati-hatiki songko'ta. Jadi ko engka modele songko mariolo memeng, mariolo, mariawa koe, itu bisa digunakan di luar sholat. Saliwenna pasi sempajang, nappa ipakkoro modelena. Kan kami tentu to massongko mariolo ladde kan? Ya. Samanna melo nasampui matanna kan? Ya. Itu kalau di luar sholat tidak ada persoalan. Tapi kalau di dalam sholat itu harus diperhatikan. Aja lalo nengka mariawa ladde songkota. Jadi harus itu isorong-sorong cedde le munri. Atau isorong-sorong cedde le ilayase. Itu Bapak Ibu. Nah, kemudian seterusnya, yako sujuki menurut anre gurutta pattasawufe, tausahakan ko sujuki ipamellai matae, pamilai matae. Aja ni pappejjeng. Ya. Aga alasanna anre gurutta makkeda yakko engka to suju napappejjengi matanna, matannami suju tapi de nasuju pakkitanna. Nah. Jadi pakkuli makkeda yakko engka to suju napappejjengi matanna, matannami suju tapi de nasuju pakkitanna. Jadi ulama tasawuf mengatakan, pamilai matatta supaya namu pakkitatta maccinro lato suju le sesena ritu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Nah. Sininna to malebbingki hadir. Seterusnya, yang ifasujue ritu, iyanaritu duae limatta. Al-kaffaini, yaseng kaffaini duae lima. Ya. Ipasuju ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyako sujuki iyaro limatta iparape makkoi kareme limanna. Deni pakkoi. Ya, iparape makkoi. Nah, kemudian hati-hati. Aja lalo tapasujui sikkuta. Fangka to tu makkoro, semanyameng-nyameng ja sedding. Manyameng mima, tapi deni fakkoro. Ifatarakkai sikkue yakko sujuki, yakko orani passu cedde. Tapi aja tosi naliwe, napeddiri matu arona sideppeta. Naseng cappe bawa aroku nataro anggotae. Nakkedduangi, elastis, ipalemma-lemmaki. Aro nipi. Sikku ciru. Marenna kasi, marenna. Kaya manrasaika nasanggote. Jadi, itu Bapak Ibu. Iya tosi ko idi makkunrai e, iya ko ipatarakke ero sikkuta, ibawa lo laleng, lo tama. Patama makko iya to. Deni pakko iya. Ya, itu ko idi makkunrai. Nasaba iya tu idi makkunrai ko to massempajang sirape-rapekeng. Ajeta yawa sirapekeng. Ya, sirape-rapekeng mana tu ya? Ya, tettokki sirapekeng, sujuki sirapekeng, ko makkunrai. Ya, ko idi uranewe tassijakka matteru-teru. Sijakka ko tettokki palawangenna, sijakka ko rokoki, sijakka ko sujuki. Yakko makkunrai sirape-rapekeng. Yakko suju makkunraie, sipija ajeni munri. Ko makkunrai kan? Nah, yakko rokoki sirapekeng ajeta, tettokki sirapekeng ko makkunrai. Jadi harus itu dibedakan mana gerakan laki-laki, mana gerakan perempuan. Iya, itu juga perlu diperjelas. Jadi ketika kita membaca misalnya, ibaca iyaro kitta, ibaca bobboe, makkeda kegeje ko natujue. Kedo makkunraiga atau kedo orane pada saat kita sholat. Itu Bapak Ibu. Nah, kemudian hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang seterusnya, aga sipasuju rukbataini. Duae uttuta. Nah, jadi ero ipasuju to ero duae uttuta ro. Iya. Nah, ada persoalan begini. Saya tuh pernah dulu ditanya, tapi ero pakkutanae seolah-olah menyalahkan apa yang saya sampaikan. Makkeda iyaro ko to suju, Ifonro yolo uttue teppa, nappa limae. Soe. De nakko tu. Saya punya dasar katanya, limae jolo nappa uttue. Ka cocok ni. Cocok ni ya tu. Apa iyaro Nabitta pura malolo, nadapi macoa umuru'na. Ya. Tempona malolo Nabitta, uttuna jolo napateppa, nappa limanna ri wettu sujudna. Sisenna nadapi 63 taung, macoani ke 63 taung. Mega di? Mega. Nah. Beda ni tu. Beda ni tu kekuatannya. Iye. Asai manu nak makkukue nak. Manu ni, mafedding ni lekko, fedding witi dan sebagainya. Sehingga Nabi itu pada saat itu sujui naponro yolo limanna teppa nappa uttuna. Jadi kalau ada orang yang sujud, hadirin yang saya muliakan, uttuna jolo napateppa ku lantai nappa limanna, berarti orang itu mengikuti cara Nabi sujud ketika Nabi masih muda, masih kuat. Sehingga yakko engka tau sujud massempajang, yolo limanna nappa uttuna teppa, makkeda iyaro tauwe naponro yo, napa, ya, nacinrolewi carana Nabitta sujud ri wettu macoana. Nah, kan selesai di persoalan, ya. Ya, jadi itu Bapak Ibu, itu juga perlu kita telusuri. Ya, magi nakkoro sitongeng-tongenna. Ya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir yang kita, ya, yang ke ipasuju itu atraful qadamain. Ya, iyaro cappa'na karemeng ajeta. Jadi itu ipasuju tu cappa'na karemeng aje, jangan musujuki makkomoto modelena ya. Ya, ya kusujuki. Kecuali yakko engka tau mapeddi ajena. Agani gauka? Ya. Misalnya pura polo. Misalnya, tapi alhamdulillah saya sudah bisa tahiyat begini. Ya, sekarang, ya. Nah, itu. Kemudian aja ni fatarakkai ro ajeta ko sujuki. Fa engka to biasa passempajang, iya ko sujud nala kesempatan makkakkang. Ajena napake makkakkang makkui. Ih, magi anggota e. Nasenna to akka namo. Jadi kalau seperti itu tidak boleh sebenarnya, ya. Harus tetap makkuro cappa ajeta. Ya. Itu Bapak Ibu. Nah, sininna to malebbi engka hadir. Jadi, iyaro ko to suju naseng Nabitta pitu buku-buku ipasuju, iyarega pitu lanruale. Seretta, alinrota, dua lima, kemudian uttuta, terus cappa'na ajeta. Ya. Kemudian, makkeda Nabitta, "Wala akuffa sauban." Saya tidak diperintahkan untuk melipat atau menahan pakaian saya. Saub, saub itu termasuk bajutta, termasuk saluaratta idurannewe. Ini lebih ketat ke laki-laki sebenarnya. Jadi, iyaro ko to massempajang, menurut Imam Abu Hanifah dan Ahmad bin Hanbal itu, makerro hukumna narekko ilulungi iyaro limanna bajutta sibawa cappa'na sulara'ta yawa. Ya, itu. Nah, jadi menurut beliau, menurut Imam Asy-Syafi'i, makruh hukumnya kecuali ada kebutuhan. Misalnya, pura malo limanna. Nah, iyako ipanonno iyaro bajue, nakenna iyaro, iyalo ero, maka dede'na marigagi gulung, nasaba engka kebutuhan. Ya, engka kebutuhan. Tapi naseng narekko degaga kebutuhan, tidak ada uzur, makkeda sibole-bolena ifallempu iyaro limanna bajutta ko meloki massempajang. Karena hukumnya makruh. Itu menurut Imam Asy-Syafi'i. Menurut Imam Malik, makkeda yakko taggulung memenni sebelumna massempajang, de nakkeda melo mani massempajang napanagulung, beliau mengatakan itu tidak ada masalah. Apalagi narekko iyaro tauwe makko mettoro modele pakeanna di tempat pekerjaannya. Misalnya engka tau makko mettoro modele taggulung metto. Nah, jauh sebelum melaksanakan sholat makko mettoni ro modelena. Iye, pangka metto tu iyaro misalnya karyawaki atau apa dan sebagainya. Itu memang modelnya makko taggulung. Nah, jauh sebelum kita sholat, menurut Imam Maliki boleh saja dilakukan seperti itu. Tapi ini perbedaan ulama. Sehingga ko meloki salama, meloki aman, makkeda yakko malampe limanna wajutta, ko meloki massempajang, de'na marigaga ipallempui jolo nappaki massempajang. Ya. Nah, ada persoalan pada celana. Solarata di oranewe, itu hadirin yang saya muliakan, dilarang untuk digulung. Tapi engka to haddese makkeda, "Ma asfala minal ka'baini minal izari fa finnar." Agi-agi naliweng iyaro mata kaki e laiyawa, tamana ranaka. Wah. Di sisi lain, de nacocok igulung. Di sisi lain, ada juga mengatakan, iya naliweng iyaro mata kaki e ranaka. Wah. Aga ni pugau? Jadi ulama kita mengatakan begini, kalau digulung, hukumnya adalah makruh. Kalau dibiarkan panjang ke bawah, hukumnya haram. Berarti ulama kita mengatakan, de namarigaga igulung, ipogaui makerroe untuk menghindari yang haram. Berarti boleh digulung. Tapi untuk selamatnya, sebelum ifake massempajang, tatiwi jolo lo pajjai e. Nah. Iye, tiwi jolo okko tukang jahit e. Nappa tapakanjaki ukuranna, nappa tapake lo massempajang. Ya itu. Iye. Karena itu hadirin yang saya muliakan dilarang. Cuma begini, engka hadis lain makkeda, "Man jarra saubahu khuyala'a fa finnar." Nigi-nigi palorong iyaro pakeanna yawa, khuyala'a, ini penting. Rigaungkana maborro, matempo, angkuh, naseng jago alena. Makkeda Nabitta, iyamiro, iyaro tama ranaka. Sehingga ada ulama juga mengatakan bahwa namu malliwengi cedde yawanaro accingkacitta, naliwengi cedde layawa ero mata kakitta, tapi tidak ada rasa kesombongan, ulama kita mengatakan, de'to namarigaga. Nah, itu penting juga. Khuyala syaratnya iyaro ya. Iya. Berarti namu yase'na mata kaki e pakeatta, tapi engka rasa kesombongan, maborro, nacapa-capa tauwe, ranaka mututu iyaro. Itu Bapak Ibu. Nah. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau mau aman, makkeda tatappe memeni sekira-kira yawana asenna nadapi ero mata kaki te pas-pas misalna, ya, kenapa ipake tidak ada juga rasa kesombongan, paling aman itu Bapak Ibu. Nah, karena memang sebenarnya riolo tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, iyaro riolo engka ara jenggo, ara jago naseng alena jawara-jawara. Itu pakaiannya mereka itu, Bapak Ibu, engka metto iyaro pattettenna titti makka imunri. Itu dulu. Ya, biasa ki mita pakai botting makkunrai. Keni kasi lakkainna cappu apa? Makke munri kan? Seperti itu dulu. Nah, kalau padang pasir, mega tai onta, ditambah tai bembe, dengan baju seperti itu panjangnya, namu makkokkoe de yasetujui, yasicocoki. Nah, nasering mana je tu taiye? Itu dulu, dia Nabi ndak mau seperti itu. Nah, tapi kalau misalnya seperti ini bersihnya, kira-kira bagaimana? Nah, jadi itu, jadi kita harus telusuri itu lorong-lorong sejarah, ya, bagaimana sesungguhnya sehingga Nabi pada saat itu melarang. Magi naceang Nabitta. Kan itu kan menimbulkan mudarat. Saba' yekko si naserrini iyaro carepae, na napaccingni iyaro tai bembe dan sebagainya, sipulung manenni, itu kan kotor. Jadi makanya dilarang. Ditambah lagi dengan kesombongan. Pine'ni. Ya, jadi kotoran lahiriah dengan kotoran batiniah itu berkumpul dua-duanya. Jadi makanya Nabi tidak mau seperti itu. Sehingga kalau normal-normal saja, de'to natakdenre ladde, de'to niappejja-pejjai, saya kira itu bisa-bisa saja. Ya, bisa saja digunakan, ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir naseng Nabitta, wala sya'ran. Saya juga tidak diperintahkan untuk mengikat rambut saya. Ulama memahami bahwa iyatu ko to massempajang idi uranewe, de nawedding iyaro isio wiluatta. Nah, de nawedding isio, kecuali kalau perempuan kan tidak masalah karena tertutup, ya. Jadi idi uranewe de na makerru hukumna, tapi tidak sampai membatalkan sholat, de. De nawedding iyaro isio wiluae. Ya, de nawedding isio. Magai? Ada ulama menjelaskan bahwa yakko isio wiluatta idi uranewe, seolah-olah kita itu terikat, tassioki massompolo sesena Puang Allah Ta'ala. Itu salah satu hikmahnya. Ya. Jadi, pikkoni pale carana makkeda, sikanja-kanjana kalau mau aman. Jadi, kita selalu cari yang aman. Pakanjaki memeng tappe'na wiluae. Yang kedua, pakeki songkok massempajang. Kan itu kan sunnah. Isunnahkan, hadirin saya muliakan, massongkokki narekko massempajakki di uranewe, supaya ri wiluatta aman. Ya. Namu malampe-lampe cedde ri wiluatta, aman to yakko to massongko. Itu fungsinya songkok, hadirin saya muliakan. Ya. Tapi kalau misalnya kebetulan degaga songko, makkeda aja tasio iyaro wiluatta. Ya, ko meloki ritu sukku-sukku appalanna iyaro sempajatta. Ya, sukku-sukku sempajatta, appalanna sempajang. Apa yakko makerroni sempajang itu, kuranni tu appalanna. Misalnya yakko sokkui sempajatta 100 appalanna. Kalau kita melaksanakan sholat dan ada hal makruh kita lakukan, wedding jaji aseramani pulona appalanna. Bahkan mungkin bisa saja sampai 80 saja nilainya. Magi nasaba engka anu makerro, anu makruh yang kita lakukan pada saat kita sholat. Ya. Jadi, narimakkuwa hadirin saya muliakan, itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, narimakkuannanaro, saya kira penting untuk kita menyimak, memperhatikan aga engka ritu narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkait dengan persoalan sujud, dengan pakaian kita itu, dan seterusnya, rambut yang biasa orang ikat itu, Bapak Ibu. Ya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian di waktu sujudta, terutama pada sujud terakhir, illauki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mintalah di situ kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba posisi terdekat seorang hamba itu pada saat dia melaksanakan sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, millau doaki. Salah satu permohonan yang penting kita lakukan, minta kepada Allah adalah diberikan husnul khotimah. Deceng paccappureng. Ya, mudah-mudahan matteru-teru pakkasiwiatta, matteru-teru sempajatta, matteru-teru baca koratta, matteru-teru passidekata sampai akhir hidup kita, insya Allah. Itu penting, ya. Samagi pada saat kita dekat kepada Allah, ketika kita bermohon, maka insya Allah malomo ritu natarima Puang Allah Ta'ala parellauta. Nah, sepekkoni ko sujuki de wisseng bahasa Arabna, makkeda pametto bawang laleng atitta, illauni ro sininna minasatta, sininna ritu akkattata pada saat kita sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian seterusnya tentu kita juga mau ingin tania bawa lanro aleta sujud, tapi meloki simata pasujud toi nyawata lo sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi, yakko meloki pasuju nyawata namo ri wettu matinrota, makkeda sibole-bolena ritu majjenneki jolo nappa matinro. Karena selama kita tidur, yakko engka jennetta, selama itu juga de napaja sujud nyawata massompo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi lanro aleta matinro, mangerro-ngerro lanro aleta, tapi nyawata massompa sujud lo sesena ritu Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya itu Bapak Ibu, ko meloki matinro, sibole-bolena majjenneki, majjenneki. Tapi maderri napoleki akuttungeng. Hai, de sia nasule majjenne ko makkoi. Maka cekke. Ya, macam-macam lah. Ya. Yakko macekkeki, de'na marigaga ti fella-fella cedde wai nappa ipake majjenne tu ya. Ndak apa-apa. Wedding tu ifella-fella, aja mo naliwe. Apa langsung ki tu mafute. Tapi engka moje koe wattang skincare. Ya. Sikira-kira yulle mo tahang iyaro hadirin sawe. Termasuk ko cemme subuh. Misalnya ada orang yang mau mandi sebelum subuh, tapi liwat cekke, panaskan dulu air itu. Ndak apa-apa. Sikira-kira hangat-hangat, ipake ni cemme iyaro, cemme subuh. Aja tosi nassabari de to mabbere jama subuh atau massempajang subuh gara-gara de to cemme subuh. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, bisa dipanaskan. De'na marigaga. Iya tu wai pura pella, wedding pake majjenne. Wai pura pella, wedding pake cemme waji. Wedding. Bisa hadirin saya muliakan. Aja tapanrasa-rasa aleta. Makkeda massemme bawa kana, oh, nataro wae unna. Liwa cekke'na diuka. Ya. Awak dijai pura, ya. Ya, jadi malah barakkalah misalnya. Jadi itu ya. Cuma engka pappagurunna anre gurutta. Tu panrita makkeda ko cemmeki, terutama ko cemme subuh, sebelum subuh, tabaca makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Nah, tabaca ero. Ternyata itu yang selalu diamalkan oleh ulama-ulama kita, gangkanna rata-rata malampe umuru'na. Jarang tu engka to panrita masija mate, ko panrita tongeng. Yakko fotokopinna mi. Iya. Jadi, iro nabaca. Iya nacemme nabaca. Allah, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy afala yu'minun." Wedding moto, yakko engka eppota tadio, tacemme, tabacangeng moto iyaro. Ya, yakko tadio eppota, kaga eppota. Mega tu. Tabacangeng iyaro makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Tapi engka to biasa paddoangenna tomatoae da, ko nadio iyaro anak eppona. Nah, bahasa Ogi. Toko malampe sana. Ya, iya. Ya, maega. Tapi bagus juga. Tapi ko meloki tambaiwi, tatambaini. Supaya insyaallah iyaro anakta tumbuh sehat, ya, magama insyaallah. Ya, napapoli tu parentana Puang Allah Ta'ala, nennia parentana surona Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan, oh, Anu ya, tenang, Ustaz. Iyaro masalahna di aroane, Dero ni sujudi wudu'ta. Oh, wiluwa'e. Iya, betul. Jadi iyaro wiluwa'e ro, de nawedding nalapi iyaro alinro nasaba iyaro kedo-kedo siaccinrolangngi ritu sibawa lanro aleta. Jadi untuk aman, ya, saya, selalu kita cari aman. Pakeki songkok, ya, assongkokki, ya toh, supaya, atau misalnya degaga tiba-tiba loki massempajang, topi mingka koro, topi na, tapi yakko mattopiki massempajang, ponro munri iyaro anunna. Aga senna? Cilo-cilona. Aja teponro yolo. Ya, tapi kalau bagus songkok seperti ini yang kita selalu pakai, Bapak Ibu. Ya, iyaro mabiasa ya. Ya, baik songkok bolong, songkok putih, atau songkok cella. Di apa songkok cella tadi? Ya. Okko Pangkajene engka. Ya, songkok cella ya. Sikananga beliau. Matanre toni. Jadi songkok tanre, songkok cella. Jadi dua tu makkokkoe terkenal. Songkok tanre sibawa songkok cella. Ya. Iya, ya, artinya semuanya boleh dipakai. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, cuma engka tu pasenna tu panrita makkeda, jangan terlalu mencontoh pakaian ulama. Ko taniaki tu panrita. Itu dilarang. Nasaba magi engka mana masyarakat salah paham, melo makkutana dan sebagainya, nataniaki ulama. Pusani tu masirini pagangkanna. Maka tu kanja pakeang pada malaikat e. Mana ke dia jawab misalnya. Sehingga ulama mengatakan, jangan terlalu mencontoh sama persis dengan pakaian-pakaian khusus ulama-ulama. Ya, begitu. Ya, ko taniaki ulama, taniaki kita pandita. Ya, jadi saya ulama-ulama besar itu, ya, jangan terlalu persis, ya, model kita dengan beliau, karena tingkat keilmuan ta tidak sama dengan ulama-ulama besar itu, ya. Saya kira itu yang kami sampaikan. Terima kasih untuk semuanya. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.